Nyan logika cit neupiké lé. Cit neupiké lé, nyan logika jih kan. Nyoe. Kon peureulèe peugah kan, tapi lagi nyoe peureulèe peugah, hana peureulèe jak cerita tentang awai yang berlalu, sudah berlalu, nyoe ke depan jih. Nyoe nyang peureulèe peugah, meunyoe meuseujih itreun beutôi-beutôi beuh, meunyoe serius beuh, meunyoe beutôi-beutôi bansa Aceh itreun siribèe droe, meunyoe peukara masalah tanggong jaweueb, hana peureulèe jak tanggong jaweueb, Bu si Linda, kah hana peureulèe tanggong jaweueb Linda. Lôn tanggong jaweueb seumaséng, mana mandum, siribèe droe tanggong jaweueb sama-sama. Meunyoe idroe-droe mandum. Bah peunoh lam peunjara, tagalak sigoe, ibi peunjajah bu geutanyoe. Ka sulet that lam tapéng ka inoe. Beutôi treun bansa Banda Aceh siribèe droe kan, meunyoe idroe mandum ni. Hana soe nyang tanggong jaweueb bak Linda. Tanggong jaweueb bansa Aceh mandum amoe tanggong jaweueb. Nyoe tu bersama meunan. Ya meunan, nyoe teupreuk bendera yu. Insya Allah, hai droe. Neumatéh lôn. Kon nyan, Teungku. Kon nyan. Ya, bunoe dasar tapeugah. Maka dalam hal nyoe kan. Ulèe, ulèe, Bang, ulèe, Bang. Bunoe dasar tapeugah, nyoe ateueh nan koordinator sidroe ureueng. Ateueh pikeran ureueng nyan phon geurak. Jadi, watèe ka geugrak lé ureueng, geutanyoe kan tinggai taikuti. Nah, bèk tacok keusimpulan, meuseu memang taneuk geucok keusimpulan, tapeugèt acara keudroe teuh singoh saboh. Bèk taseutôt ata ureueng nyan. Karena nyoe ata ureueng laén peugèt. Ata ureueng sidroe, ata ureueng peugèt laén kan. Kon peucit diubah bendera, lagèe ureueng neuba bendera, neuba bendera. Kon masalah ureueng nyang mulai, nyang peugah nyoe Aceh nyoe ka that Linda nyang boleh peugah. Ka beutôi, ka beutôi. Nyang maksud lôn peugah, meuseu singoh awak droeneuh memang na niet neuk peuék bandera sama-sama, tapeugèt saboh acara lom laén bak nyoe. Nyan barô tajak, dan sapat lom peuék mandum meunan. Nyoe acara gob peugèt, tahargai nyan beu. Jadi, sinkron ulèe geutanyoe. Hana. Meunyoe gob ti nyan ti, meunyoe neukheun gob, nyoe ti ka tabansa meunan maksud ulôn. Ha, ti nyang kheun gob, ti gob nyan peunjajah ti. Kon meunan, arti jih gob isinan kon pikeran geutanyoe phon peugèt ata nyan. Pikeran ureueng laén nyan maksud jih. Jadi, óh watèe na ureueng seumike, memang ka mampu éh nan, taseutôt, meuseu taseutôt. Ha, meuseu tanyoe na keumampuan singoh untuk tagrak. Ha, tagrak lé geutanyoe, seutôt lé gob. Kan lagèe nyan. Jadi, hana ceubri sinan, hana deuh kalon lé gob. Oh, oh, hana deungoe sapeue. Kiban cit peugah nyan. Kon meunan pandangan. Cit neucék-cék lah. Jeuet meunoe, Bang. Jeuet meunoe, Bang, kan. Rasa ata gob laju hana hak ata inoe-inoe di Aceh, Bang. Lah di laôt, ipeugah ju, nan ju. Ha, nyang lanoe, lanoe, aman ju. Oh, nyoe ata bansa Aceh, ati. Peugah ata bansa Aceh, hana roh ata ladi, Bang. Meunan jih, Bang. Ha, asai gata peugah ata ureueng ladi, ati tanyoe ka dalam geutoken awaknyan, Bang. Ha. Kon nyan, ide nyang peuteubiet untuk jak meusilaturahmi geutanyoe meusapat selaku bansa meusaboh. Ide nyan, nyang ide peuteubiet nyan phon nyang peugrak nyan kan kon geutanyoe peugrak. Oh, geutanyoe meuheuet aneuk peugrak, tapeugrak singoh lé ureueng nyan. Lagèe nyan, jadi saling menghargai. Ata geutanyoe pih tapeugét dihargai gob, ureueng laén peugét pih menghargai. Jadi saling menjaga. Itinan deuh kesatuan, sedangkan tujuan kan kesatuan ilèe meunoe. Beumeusaboh até. Nyoe lagèe nyan kan ka pimpleuet. Hana sapeue kheun. Tujuan cit beusapeue kheun kah? Kan nyan dasar jih. Beusaboh até bansa Aceh nyoe bèk lé cebre-cebre pikiran. Nyan, nyoe saat nyoe. Oh, geutanyoe na hawa teusingoh dan neuk peugét saboh acara, tapeugah na peurintah buleuen, silakan tapeugét singoh, tapakat ureueng lom. Jeuet lagèe nyan. Tapi tahargai lah. Ateueh jerih payah ureueng laén meunan. Lagèe nyan tah. Ka, meunyoe lagèe ureueng peugah, meunyoe dihargai, meunyoe lôn pasukan lôn ramé ku, meunyoe jeuet ba mita buleuen, lôn ba, meunyoe hanjeuet, meunyoe mita buleuen hanjeuet neuba, kamoe Kamoe hana mutreun. Meunyoe bansa Aceh hana soe treun, ka keuh peugah aksi di Linda sidroe inan. Inan bak Seunyeuk Raya inan sidroe. Tanpa hana raya, di Linda nggak ada apa-apanya. Meunyoe jeuet bak Bintang Buleuen, cukup ramé ureueng treun. 2000 droe ureueng treun. Meunyoe hanjeuet peuék Bintang Buleuen, meunyoe lagèe droen peugah, meunyoe peugét Bintang Buleuen teuk uroe laén. Jeuet, bansa Aceh na treun. Neupeugah di Linda nan sidroe nan. Ya. Nyoe, Bang Effendi, ka? Beleh na Abu lôn sambung. Jadi meunoe, Bang Effendi, ka? Ha, meunyoe taneuk peugah ideologi Aceh Merdeka, meunyoe bansa Aceh ideologi jih Aceh Merdeka. Kan sipu noe kali lôn peugah, harus beuna akui bahwa bansa-bansa Aceh nyoe dan raya-raya Aceh nyoe ka dilingkari lé sistem-sistem NKRI nyan. Nyan harus akui lé. Maka lam poin nyoe harus saling meusokong. Nah, jadi kan hana meumada ketika ureueng droeneuh teungoh neupeugah saboh pergerakan nan tu dari rakyat-rakyat nyang jiteupeue hana awai-awai, hana neusokong, maka hana neusokong. Jadi simple, mangat-mangat mantong lôn peugah ilôn. Nyoe pandangan ubit mantong lôn peugah. Ketika ilôn barokon, watèe keuneuk peugah di nyan, Syekh salah sidroe ureueng nyang peuleumoh gerakan lôn dan ureueng nyang peukabeh gerakan lôn. Dan terbukti jinoe muwoe sidroe ka. Ku adek ya. Ku adek. Nyan na mantong, neu nyoe berarti neu ngon pikiran nyang sehat, nyang gleh ka. Ya, meusti taneuk peugah jinoe. Hana tapeugah, oh, pergerakan sapeue. Hana tadukung cit pergerakan-pergerakan nyang geupeugah lé ureueng nyoe atau hina rakyat peureulèe taasah kemampuan rakyat cit di sinan. Hana tatem dukung. Maka dalam hal nyoe kan muprang pih hana. Mak jinoe nyang ka beureutoh laju. Hana cit kan? Maka hana mudah peue nyang peulaku nyoe, hana mudah. Nyoe karena nyoe ka di ateueh, meunyoe peunyakét nyoe ka kronis, nyoe ka kompilasi, ka dumpu kana. Nyoe meunan cit. Maka bunoe lôn ulang daripada 2005 Teungku Effendi. Mangat muho. Horot di tanyoe jeuet tamaju. Padahai horot poin MOU nyan cit lagak lom tamaju untuk nenek cok merdeka. Nyoe bak hana taakui lom tu MOU nyan hana tanggap, hana MOU nyan hana jeuet. Padahai kok lagak meunyoe taneuk maju rot nan cit rot poin nyan. Tapi hana teupike oleh geutanyoe. Nah, bahkan sebahagian geutanyoe teumasuk ulôn, kadang-kadang hai goro teudayeuk. Adoh dah peutimang-peutimang hai goro teuka. Nah, nyang gob peubuet mandum salah. Tanyoe pih hana peubuet. Nyoe saboh masalah cit seubeuna jih ka. Nah, meunan. Hana nemu masalah MOU, hana peue cerita cit hana nyang hayalan, hana mandum ka kubu lam kubu hana bahai lé. Nyang likot Linda nyan pasukan Bintang Buleuen mandum. Meunyoe karena Bintang Buleuen, oh, kamoe Bintang Buleuen hai bi meupeuék bendera, nyan pasukan Bintang Buleuen hana itreun nyan Linda sidroe inan, tayak-tayak lagèe mi keueung inan. Tanpa hana Bintang Buleuen, hana soe nyang ngakui. Beutôi meunoe lé Teungku Effendi. Droeneuh hanjeuet neuklaim cit meunan Linda sidroe. Kan gohlom teuntèe. Bisa jadi rakyat geutem jak sajan Linda bandum. Maka dalam hal nyoe kan beda persepsi. Maka lôn bi pandangan bacut keu droeneuh lom nyoe. Maka dalam hal nyoe, Kak Linda geutham teuntang hal nyan. Ureueng droeneuh beuhe teuntang hal nyan. Maka neupeutreun ju pasukan-pasukan nyang ubé droeneuh pimpin nyan neupeutreun tu tapeuék bendera bak uroe hai nyan. Neutem? Nyan peurtanyaan jih. Neutem? Ilôn siap. Droeneuh siap? DM lôn. DM lôn bôi. Bèk siap dua droe ureueng. Nyan na siap poreh ju. Siap. Droeneuh na pasukan. Berarti mantong yo ni droeneuh nyang ketika neupeugah haba lagèe nyan. Ilôn di saat ilôn siap sidroe ku teujeuet hadapi permasalahan. Nyan di saat lôn siap. Dan ilôn hana sekedar kupeugah bak TikTok, sekedar lôn siap han teujeuet hadapi permasalahan. Ilôn kupeugah bak TikTok, lalu kupeubuet. Dan ka lheueh pernah kuhadapi. Ilôn siap, nyoe nyang peureulèe peugah enteuk kan di bahu kèe poreh, aneuk kèe hana soe bi bu nyang peureulèe peugah. Ilôn peugah siap, siap maté ku. Aneuk kèe hana soe bi bu enteuk. Ah, keudam. Keunoe raya lé. Oh ya. Dam. Oka Panglima Alung. Oh ya. Bukét keunoe peuleumah Panglima Alung hana jadi. Debit. Nyoe Teungku Effendi, jih ka meunan jih. Maka ketika droeneuh peugah meunoe, droeneuh na pasukan siap bintang buleuen, nyan keuneuk arahkan ju. Nyan meunan. Jadi bèk lé neupeugah-peugah terkait pribadi Kak Linda, neuarahkan ju teuk uroe ha tapeuék deh. Nyan meunan. Lôn peubuet su bacut, muga-muga nyang 34 droe penonton nyoe beusteril mandum. Nyan harapan deh. Steril, kan, steril. Nyan meunan. Betul, betul. Nah, betul. Mungkin insya Allah lôn pribadi han keumah itamong, dak ini. Ka maksud jih, ka maksud jih nyang geupeutroh lé Kak Linda nyan memang ka itamong ilèe uroe nyoe untuk jak ureueng laén jak peusak hana itamong lé. Kadang gapeue jih peugah. Lôn cukup gèt setuju ku ata nyang keuneuk peugah nyoe. Memang lagèe nyang geulakèe lé ureueng luwa. Lagèe nyan maksud jih. Maka jih lôn cukup setuju. Jadi ureueng laén hana peue cuba-cuba peulop ngon lé lôn, hai lôn. Insya Allah, Tuhan tulông. Teungku Agam na ék watèe bèk neupeugah yum. Soe munafék ék watèe. Teungku Agam di Tiro. Jih nyan Bang Kobra na. Itu hal nyang lagèe nyan hana lôn layani. Karena framing-framing jinoe bermacam-macam bagoe. Baik, baik, ék watèe peugah haba mantong. Apa jak joko tanyoe lah. Nyang ka meunan jih. Hana peukara nyan. Biasa. Ya. Apa ilôn pih hana kupeugah-peugah mantong. Jadi ketika ilôn kupeugah bak TikTok nyoe boh teukai kukritik KPA, ilôn apa nyang peureulèe keuneuk peugah, ilôn hana kujak pribadi ureueng inoe. Kukritik kebijakan jih lam, karena memang ureueng-ureueng nyan kan pejabat publik. Jadi wajar ka takritik kan. Nah, jadi ilôn di saat kumeu'en bagian kritik, kukritik cit. Nah, namun jih ideologi ilôn teutap Aceh Merdeka. Na ureueng-ureueng laén meunan cit. Nah, cuma jinoe karena sistem kan, hana pat geupungkiri dah, hana geutu'oh lawan, hana berdaya, budé ka ikoh kan. Nyoe pakat ngon dandang tarok ngon lom kan. Mayoh na, yoh data lagèe nyoe, bacut-bacut lagèe nyoe, maka tapeurayeuk laju-laju bacut-bacut. Hana tem meunoe-meunoe, maka hana rayeuk-rayeuk. Karena nyoe memang nyoe karena nyang geupeulaku nyoe memang untuk geumita pasti salah Indonesia. Gèt birokrasi, gèt administrasi, memang nyan nyang keuneuk peuriksa. Jadi, ka konkret keusalahan nyan, peue masalah ngon merdeka, hana payah tapike pih. Troh keudroe, meunyoe ka konkret keusalahan. Brat that salah, ha. Padub droe ka presiden? Lapan droe ka. Soekarno, Soeharto. Nyoe awaknyan beutôi-beutôi adé, di Aceh hana konflik, hana maté beudara. Karena awaknyan ikut hana ikut. Nyang keuh untuk tabuktikan keusalahan nyan deungon huköm, han ék lom, maka uroe nyoe geutré peuék. Geupeusanggôp. Beutôi tu. Jadi, ngon jalur huköm geupeusanggôp, singoh watèe geuék keudéh u PBB, ka mudah. Hana payah lé. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Lanjut. Waalaikumsalam warahmatullah. Piye, Abu Burak? Oke, nyoe rakan-rakan meumandum. Lanjut ju lé. Peue bahas nyang harus tabahas malam nyoe? Mantong peukara nyan lom. Ya, hai, ka jeulaih mantong Abu Burak kan. Nyan nyang teungoh viral, nyan ilèe lah. Ya lah, ya, ya. Jadi lagèe nyoe, jadi Hai, nyan teungoh bergaung inoe, nyan ilèe lah. Ya. Jadi bagi ureueng-ureueng nyang keumeung tham bèk, nyan payah meuutang ngon lôn deuh, ku lawan deuh, apa? Masalah oh jak hana jak nyan teuseurah. Ayo kan? Ya, meunyoe jak tham-tham buet nyan bèk. Ayo hana guna, ha, lagèe nyan. Ayo kan? Lanjut, ayo. Karena nyan wak pribadi ureueng, ayo Abu. Ah, beutôi. Jadi, tanyoe keureuja gob hanjeuet tatham, keureuja tanyoe pun hanjeuet ditham lé gob. Ya kan? Beutôi, beutôi, Abu. Nyoe Abu kan hana ditham, hana ditham Abu, cuman di-framing ho laén, di pojok nah. Kan nyan biasa. Kan nyan biasa kan. Jadi ibarat padé ya, ibarat breueh ya. Kena teungoh-teungoh bacut nyan biasa. Ya kan? Betul ya. Ya, keu lagèe nyan. Jadi Nah, jadi meunan, lé Abu Ra. Jadi meunan Teungku Fandi, meunyoe na salah bahasa lôn lakèe meu'ah, Teungku Fandi, namun jih lôn hana sentimen ngon droen, hanya lôn peugah argumen nyang na lam pikeran lôn. Meunan Abu Fandi beuh. Lanjut Abu Bura. Ha, atas nama kepentingan nasional Aceh, lôn sangat dukung nyang meunan. Geutanyoe dawa-dawa nyoe, tuka pikiran nyoe untuk tujuan nyoe tapisah droe ngon penjajah. Keu meunan nyang boleh peugah. Nyo, nyo. Beutôi, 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 beutôi. Hana kon dawa cok keu peureulèe peulaén. Cuman tuka-tuka pikiran. Keu meunan ko, Fandi? Beutôi. Nyoe ketika tapeugah-peugah nyang lagèe nyoe, nyoe ka teumasuk bagian perjuangan nyoe. Maka ketika ka tamong lam ka, bahkan siap kehilangan nyawa sekalipun ka. Nah, meunan cit lôn nyang ka kupeugah-peugah nyoe, nyoe ka lôn teurimong nyoe segala frekuensi jih nyan. Nyan tanpa lôn piké eunteuk aneuk miet ilôn eunteuk ubeut nyan hana urusan ilèe, nyan laén cara eunteuk lôn nyan. Ha, karena nyoe bab nanggroe. Ya, nyoe lôn Teungku Effendi, ya, hana kupiké lé eunteuk yo tamong bak polsek, bak polres, hana lé nyan. Ka kupeutinggai. Jadi, bak tujuan pokok ju ho lagèe droeneuh peugah bunoe ka. Ha, merdeka, merdeka jak. Lôn pakat lagèe lôn peugah bunoe. Ka sidroe lôn ka keu sidroe, nyang ban lah kira-kira ka. Yo, meutuah hana pun ke ni Abu, meutuah lôn bi, lôn siap. Ka beutôi. Ka beutôi. Pane na jak salah lagèe Teungku Burak peugah bunoe. Tanyoe bèk itam, ata gob bèk tatam. Ka nyan jih. Ha. Peue atra gob peugah? Ha, meuseujid taseutôt, taseutôt. Oh, na kadang taneuk peugah teungoh, seutôt di gob, ka meunan jih. Di watèe lôn peugah gob, bèk teubayang gob peulaén. Kon droe nyang meunan makna gob. Gèt, Bang Kobra, Teungku Biu, Nè Abu, Abu Burak, Abang Wantet, Teungku Sopian, ngon Teungku Genteng nyoe lôn lakèe izin lôn, Bang Effendi beuh. Oh, iya, iya. Iya, oh, oke. Oh, ni jak. Lôn teubiet u keudè. Lôn teubiet u keudè lé dah. Jinoe lôn tamong lôn. Dia kopi, dia kopi dia. Hana rukok, hana kupi, pane na paih. Nyoe neukira aju, lawét lôn nyan neukira aju, nyoe teubiet u keudè, bloe rukok, bloe kupi, buwoe rumoh, du lom. Ya, ya. Kupi rukok nyoe. Nyoe, uroe baru kerja, kan? Uroe. Oh, nyoe, nyoe rekening. Rekening kosong, rekening nyoe hana pat. Rekening payah wing jaroe. Maklum rekening, oh. Ama nyan Bang Wan, WA aju lôn untuk saboh. Ya, oke, siap, siap, siap. Lagèe biasa. Apa? Ya, Bang Wan, beuh. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Jadi, angkeu meunan Teungku. Contohnya, ka 2025 bicara ngeujeuet, memang ai. Nyang peugah meunoe, peugah meudeh. Jadi, tanyoe bèk gadôh nyan kan. Bèk gadôh tadeungoe beurita nyan, nanti hana seumangat lé, harus seumangat. Seubeunajih kunci seubeunajih bak Indonesia nyoe mandum ka jiteupeue masalah Aceh. Oh, soe hana duek presiden watèe nyan kan Soekarno. Untuk Prabowo hana duek watèe nyan. Jiteupeue seujarah Indonesia masalah Aceh. Jadi, ureuëng droeneuh, Jokowi 10 thon ka hidup pemerintah. Kunci mandum rahsia negara hana jipeugah. Tapi keu teujadi ipeugah masalah HAM. Watée ipeugah hana ipeugah detail jih. Nyoe ipeugah detail mandum keunong. Pak Prabowo keunong. Jadi ka abéh tugaih jih. Ipeuduek wakil lom aneuk jih kan. Jadi sistem nyoe Prabowo, peue masalah Aceh, jiseuleusai enteuk mandum. Man anggeup kam tiga meunan. Berarti udeb tanyoe hana tarubah mungkin. Harus tarubah tanyoe. Man hana gab filem. Adé enteuk Kak Linda, Bibi, Bibi. Tanyoe namanya ju pura tu. Rumoh droe numpu droe tu. Jadi tanyoe bèk nyoe, soe rubah lom, gajah malaikat keunan u Aceh, ka rubah. Jadi tanyoe harus rubah. Seuleusai nyoe, hana seuleusai bèk woe. Oh, nyoe bèk kheun awak nyan teuh nyoe, nyoe bendera hana ék, bèk woe. Masalah nyoe, nyang salah laén, na tugaih maséng-maséng. Na tugaih maséng, tugaih peugah haba, tugaih haba kan. Oh, masalah awak nyan na demo tulông, bai demo keunoe. Nyang tanyoe masalah Aceh, masalah Aceh. Masalah Aceh tu na tugaih maséng. Di tangieng na awak duek lam peumeurintah nyang pike masalah Aceh. Na masa-masa jih. Kan masa Aceh nyan kan keu ata pribadi kan. Jadi Aceh nyan mandum, soe lahé u Aceh nyan mandum Aceh. Nyang jak keudeh pih nyan meunoe. Nyang suku-suku laén mandum kok deuh dukung tanyoe ureuëng Aceh. Man tanyoe hana tadukung lom droe teuh. Tiban